Langsung pe tua bilang, "Pi beking akang kopi dang." Iya to. Ya so abis gula, biar juga ngana nanti kita haga-haga pa ngana, so manis kok ngana. Dari Tomohon sampe Manado tu jalang-jalang, lobang-lobang jalang, Tin, dorang so ja cet akang putih. Dorang so ja kase tanda dang. Kong? Berarti dorang so mo beking itu. Oh. So nyanda rupa di Minahasa Utara, so cuma da ukur-ukur. Tunggu kwa, masih da ukur. Iyo. Karena terlalu banyak tu lubang-lubang di Minahasa Utara, dorang masih ukur-ukur. Iyo, tu hari tu jalang belum selesai. Tu jalang di Minahasa Utara kan pe banyak sekali lobang, kong sudah pemerintah so bilang, "Sudah kok sementara ja ukur." Aduh, ngana deng Tindo ja bilang, so ja ukur. Utu bilang, "Aduh, dorang so mo beking sertifikat ini jalang ini." Do ukur-ukur, abis itu do manjae. Mar kalau di Tomohon di sampe Manado, Tin, so itu tu dorang so, berarti kalau ada tanda putih dang, berarti itu ada lubang. Iya. Jadi torang musti hati-hati. Kalamaring kan Manado panas keras. Iya. Tapi Minahasa Utara ujang keras, Tin. Kong? Aduh, de pe jalang, de pe jalang. Aduh, kalau ujang, nyanda dapa lia de pe lubang-lubang. Nyanda dapa lia de pe lubang, Tin. Aduh, kong Utu kan pura-pura brenti. Kong maso di salah satu rumah makang, terpaksa mo bacari informasi. Iya. Di bulatan di Minut situ, dang, dorang bilang tu zero point. Zero point itu. Aduh, memang, aduh, kalau pagi kata bagini, Tin, de pe macet panjang sekali. Karena lubang itu, toh? Iyo. Jalang rusak. Jadi musti kata dorang bilang, "Kase akang ko anggota polisi mo jaga akang." Ah, oh iya. Supaya lang ada dia pe lancar. Lantaran kalau di perampatan baku ganti, toh? Baku ganti. Karena kan pagi-pagi begitu nyanda ada yang mau mengalah. Nyanda ada tu mau mengalah. Semua mau suka cepat. Nah, mar de pe jalang, Tin. Mulus. Aduh. Mulus bagimana jo? Ibarat orang mo tanang milu baru abis pajeko. Boleh sama dia halua. Aduh, lebe, lebe apa mo bilang, kang? So nintau tre mo bilang apa. Jadi, mungkin pemerintah Kabupaten Minahasa Utara, dorang yang berkepentingan berarti nintau badan jalan, atau dari kabupaten, atau dari provinsi. Kadang kok itu jalan bukan katu semuanya dari kabupaten. Iya. Jadi ada dari provinsi, ada dari badan jalan, kan ada jalan nasional. Jadi itu, ya mudah-mudahan katu cepat dang, cepat dorang mo beking ini jalan-jalan yang ada di Minahasa Utara. Karena keluhan-keluhan dari masyarakat banyak sekali, toh. Ini katu masukan-masukan. Iyo, nyanda apa-apa. Sebenarnya sebagai pemerintah, kritikan-kritikan juga nyanda apa-apa. Pemerintah itu paling suka sekali kalau masyarakat ja bakritik. Iya. Karena pemerintah itu dia tidak terjangkau seluruh, apa, dia pe daerah situ, toh. Iya. De pe kecamatan, de pe kabupaten. Jadi perlu ada laporan-laporan dari masyarakat. Masyarakat. Kalau kadang-kadang kalau kurang mau laporan dari kepala dinas atau apa, jangan, aduh, dari masyarakat jo. Kadang-kadang buka kelingking, dorang bilang jempol. Kita dapa inga waktu Lebaran, toh mo mudik, mudik Lebaran. Iya. Ini Gubernur Maluku Utara. Iya. Toh Ibu Sherly. Dia bilang pa de pe masyarakat, Iya. seluruh masyarakat yang akan mudik, tolong kalau lewat di jalan yang ada rusak, ada longsor, ada lubang, langsung WA. Oh. Bahwa di titik ini ada jalan rusak. Loh, betul. Itu kok tu bilang, toh? Dorang katu ja bilang juga, pemerintah ja bilang, torang kan kasiang ini cuma mata cuma dua. Iyo. Iyo, telinga cuma dua. Idong satu mar de pe lubang dua. Jadi jangan apa kote, kalau torang mo berharap, oh, ini dari dinas ini, dari masyarakat. Karena masyarakat yang lewat-lewat di situ. Masyarakat yang tahu. Kan torang sebagai pemerintah itu kan harus bikin senang itu masyarakat. Iyo, betul. Jadi apa keluhan-keluhan masyarakat, masyarakat juga kan bayar pajak. Toh, bayar pajak untuk menikmati itu infrastruktur yang ada di daerah, di provinsi, di kabupaten kota. Kabupaten kota. Mar memang tu jalang di bulatan zero point di Minahasa Utara sana, aduh, memang so rusak. Tahobo Utu kalamaring, Tin. Itu. Aduh, riki mati mesin. Kong bae, aduh, ujang keras to. Bae pe start, aduh, dia jadi ulang, Tin. Ya. Kalau nyanda, sudah, memang ngana se tinggal jo di situ. Abis nyanyi, abis itu dorang jual besi tua, ngana pe oto di situ. Dorang kata masyarakat di sekitar situ, dang, ja bilang to, untuk dapat singgah ke sana di apa, biar cuma ada makang ke sana apa, yang penting ada dapat informasi dari masyarakat, supaya dorang juga mengeluh, dorang bilang, pagi-pagi kasiang, so lama sekali tu bilang, so lama dang ini jalang. Aduh, Bapak, de pe bilang, pangge Bapak, aduh, Utu langsung pung ator gaya le, tau jo Utu setengah sombong. Jadi itu sebenarnya bukan cuma Minahasa Utara tu jalan rusak. Iya, betul. Banyak tampa-tampa di mana karena kemarin ngana lewat di sana. Jadi kita waktu ada pigi liburan itu da berkemah di Tondano. Di Tondano. Jalan bagus no karena iko kemah. Waktu pulang, waktu kita survei pertama kita pulang iko Tondano. Waduh, dapa tako le depe jalan-jalan di situ. Jadi katu nyanda cuma satu kabupaten. Iyo. Ada beberapa kabupaten yang katu memang depe jalan-jalan ada rusak-rusak karena musim pancaroba. Cuaca berubah-ubah. Jadi katu itu jalan rusak to, apalagi kalau jalan nyanda ada depe saluran air, nyanda ada got. Itu tu ja bikin rusak. So nintau tu air mo lari di mana. Iyo to. Jadi sabar, sabar, masyarakat sabar. Karena ini pemerintah kan baru. Jadi dong masih ada susun tu anggaran. Anggaran ini apalagi kasian ada efisiensi. Iyo, pengurangan. Kong itu ada anggaran tersedia, nyanda cukup kalau mo bikin samua jalan itu, to? Kong bagimana? Iyo, tapi memang katu bukan apa tu jalan-jalan yang so rusak berat. Coba mo, apalagi yang ini tu jalan-jalan yang rame dang. Iya. Ke jalan di sana kan banyak yang jalan-jalan keluar-keluar di Minahasa, Minahasa Selatan, Minahasa Tenggara. Iya. Banyak juga yang keluhan-keluhan tentang jalan. Iya, betul. Serupa kalamaring juga kan tu ujang dapa tako. Kalau dari Minahasa Utara sampe Minahasa, sampe Tondano. Aduh, memang banyak tu laporan-laporan. Ada dari Enci Regina ada lapor, ada torang pe dosen dari Unima, Ibu Florence Lotulung ada bilang, dorang memang so banjir, Tin. Utu bilang, "Ya, bagimana tu apa air kata so ja maso di rumah?" Itu no. So musti ator. Ini katu tu akibat ini banyak di kabupaten kota yang jalan-jalan rusak. Ya, rusak. Karena tu cuaca no, ujang kwa nyanda pernah berhenti dari tahun lalu, bagimana? Bagimana tu jalan nda mo rusak? Jadi memang katu mungkin salah satu penyebab rusak itu air. Lantaran air, got so tatutu, air so nae ka jalan. Dia nae ka jalan. Jadi itu tu bikin rusak. Bikin rusak, bikin banjir atau apa. Ya, mudah-mudahan katu pemerintah kabupaten, kota, baik Minahasa Utara, Minahasa Induk, Minahasa Tenggara, Minahasa Selatan, boleh no memperhatikan itu jalan-jalan to. Tu jalan. Kalau katu memang ada anggaran untuk itu, ya apa salahnya? Apa salahnya kok torang bikin ka sana tu jalan tu supaya masyarakat nda babataria. Dong so bilang, "Rasa-rasa kita mo bataria."